Assalamualaikum semuanya. Kembali sama Rasid dan kali ini aku sama Rasya. Dan kali ini kan ada corona jadi semuanya harus pakai masker ya. Jaga jarak. Ya, dan di sini ada mobil keren nih. Ini untuk angkat barang-barang, bisa bangun apa aja. Ayo. Dan sekolahnya yang mana? Sini ini kelompoknya. Udah ini. Ayo tempur. Kan ayo. 1, 2, 3. Ya. Kedua. Pemenangnya adalah Rasid. Ketukar. Ini baby pemenangnya. Kan kakak lawannya 1. Ini ketuker. Tukar terus. Halo guys. Udah dulu ya. Kalau kalian suka jangan lupa subscribe dan lonceng ya. Bye.